un upore de attentauso e de attor de Minetta, e robatorios e mezzor brusiauso. In siniscola, sos ultimos 2 annos che hanno avuto una barantina di custos attor mezzanor, forsis che sono accabauso. Oie di fatti s'hanno arrestato 2 persone, 2 siniscolesor de 36 e 41 annos, Dario Tuveri e Luca Venale, sos inquirenti li scontestano a su mancu battor fattos. Sa prefetta de Nugor Alessandra Nigro è scontenta pro su risultato, che ha diventato una situazione difficile pro tutta la comunità e sa prefettura si è stimpinata più di una volta in prima persona. Sos arrestos sono arribaus a pustir di un'indagine articolata mandata dai nantir dei sos carabinieri della compagnia di siniscola dai jannaio 2024 a oie. De profetto vinza sas indagini de su personale de su commissariato de polizia de siniscola che hanno permittido de collire elementos indiziarior gravese. Sos indagaur finca passor desimogher a pedi in intro e notte in sorguruttor de sa cittadina o che macchinas hanno leggiu pro non li as imputare. A rendere sas indagini spurmattanosas sa videosorveglianza urbana iscarsa e sor cittadinos timorosos a collaborare timende consequenzias. Un atto de Minetta grave a atturdius a Zittade de Carbonia. Su sindico Pietro Morito attaccatau un ordinzo innesco incendiario vora de sa macchina sua che mancu male non ha fatto danno. Sos agenti de su commissariato de Carbonia sono indagande ma è sclaro che vi crara sa punna de Minetta. Su presidente de su Consiglio regionale Piero Comandini e sa presidente de sa regione Alessandra Todde hanno espressato sa solidarietà di sora su sindico. Su capogruppo de su PD Roberto De Rio ha iscritto in sos social chi sa volta de sa legge de Pebin che scada tentativo de Minetta e amparare l'integrità de sor cittadinos e de sor rappresentantes issoro. Finza su senatore sardo de su Partito Democratico Marco Meloni in suo social ha espressato appoggi a su sindico, sas istituzioni de sor cittadinos sun quintecusu, a sa forza de esichire che in serenidade su traballo tuo l'ha iscritto. Finza su opposizione ha condannato usato de Minetta, Umberto Ticca preso riformadores ha sottolineato che chi rappresenta sas istituzioni non si deve lasciare solo. Sa violenza non ha firmare mai chi traballa cada dia pro sa comunità de sua. A costazu de su sindicus as istituzioni spuru, su presidente de su Consiglio de sas autonomia locale Ignazio Locci e sa presidente ANCI Daniela Falconi hanno condannato questa tuvile che si spera chi saccate chi l'ha fatto e hanno avveddato de sas difficoltà e de sos periculos che affronta cada dia e che guia sos territorios in prima linea. Una sacchiata in carrera a Tattari, in un ristorante in corso Vittorio Emanuele Bisestrao, brigas e chertos a zommai vitianos in Pratte su Carmine, e su chi capita in una città di uesa violenza parena schia, Castello che sti stracca oramai. Proprio in ruga a Tattari, Zappa, 2 ore de Sarduar de Manzano, dur gruppo de Zovanos, uno de Gambianos e sateru de Nordafricanos, si sun brigaos e cardaos pro questione de droga, indennanti de decchina de personese. A un pizzocu gambiano de 29 anni, l'hanno corfiu 3 volte a Brente che in un'ampulla secada, piccao a Sispidale in Codicheruglio che l'hanno avvocata di inveniente. Domenica in un ristorante di corso Vittorio Emanuele, in sinteri di una briga, canisperdio su locale, scudende cadiras e prattoso, indennanti de sos clientes a sustrauso. In Pratta de su Carmine oramai cada die ba briga, schertos, interventor de sas forzas dess'ordine, sos commercianter de sa zona oramai non che li avvaca in prusu che sun istraccoso e in medar non hanno nuda cattimene conseguenzias, semus timende nana e non semus tutelauso. Sa presidente Todde è sicura per un'irregolarità in sa rendicontazione de sas spesas pro sa campagna elettorale de sas ultimas regionales. A pustir de sa sentenzia de su Tribunale de Castello che ha respinto su ricurso contra s'ordinanza de su collegio de garanzia, sa presidente intervistata in Tele Sardegna de su direttore Anthony Muroni ha ripitiu che sa legislatura andata da innanti schind una presidente che in tottus os poderes suoso. E in su campo largo sos partios sono totus in favore suo, sos progressistas però che in su capogruppo Francesco Agu sottolineano chi sa chistione non pertocca su Consiglio e sa linea desopposizione in Consiglio regionale però non abrandata.
Battos candidatos a sindicu, bindichi listas in tottu, 311 candidatos pros 20 battos postos in cussizzu comunale. Questo son numero desa elezioni amministrativas chi domenica 8 e l'1 in 9 de Lampadas anabbi e son nugoresos andando a votare pro elegere su sindicu a pustir di un anno desa derrota desa giunta soddu. Ana essere 29 mizas os elettori, 2 mizze in mancu desas amministrativas de su 2 mizze binti. Pro su centro-sinistra su candidato a sindicu e su deputato de su Movimento 5 Stelle Emiliano Venu, 48 anni, commercialista, appoggiato dai sette listas, sa Civica Uniti Riformisti per Nuoro PD, AVS Europa Verde Sinistra Italiana, Sinistra Futura, Socialisti Italiani, Movimento 5 Stelle e sa Bicicletta Progressisti Liberu. Sese sono listas che appoggiano a Giuseppe Luigi Cucca, ex senatore PD e oggi segretario regionale di Azione. Su questo un progetto politico che pone pari lista civicas ispirata su prusa sos partito del centrodestra. Cucca sindaco, cambiamo Nuoro ora, riformiamo Nuoro, forza Nuoro al centro, siamo Nuoro e su Pisdazzo unica lista mantenne su simbolo de su partito. Sosatero due candidatos a sindaco currene che in una lista unica. Domenico Mele, ex mere di una ditta idraulica, che si candidata per su partito antisistema Democrazia Sovrana Popolare, chi sei chi candidato. Elisetta Bidoni, ex dirigente scolastica, sindacalista, Zai cussizera comunale di opposizione in sa seconda consigliatura Soddu, chi in suo movimento progetto per Nuoro. Sa lista sua conta 20 battos candidato, 2 chi feminas e 2 chi ominese. Gallo duardir de campagna elettorale poi a Samuda dai mesunotte de che napura ser de Lampadas. Sa die chi 3 desorbattos candidatos hanno programmato una dovi pro saludare sos cittadinos e chircare de che convincere sos ultimos dudosos.